khapangni tahu no jotono no belai belai hambai pudungmani yagolon rong no taibo haino hai ani subai project phungnan thangai tongo 2026 molni engke kotabo nong no nongnai ani subai project nok jotono jaya kare ani video no naidi obokha ani subai project hatini painai abo buslui painai kaimani oro mot total tongo 8ta line obo kaisa line songo tei ubo kaisa line or 2ta line na adjust kainai oro support hisabe wa khairaka yang ni bo kusungoi thanai haike tei yang ni bo kusungoi haike oro support man na teike khairaka tei oro net songoi rokha bazar ni hatini net abo or net no 2ta bag ja ayang di kaisa ke roja yang ordek haike bagoinai khatone reja yang ordek net hingga ora subai yang tei kosungsai thanai tei yang tei kosungsai thanai haike support mannai jeta ke khairja ora tongo mot 8ta line oboni boyas ba omorokha 35 din hai 45 ba 50 din mod dekhaba guar bukhri ongsinai tuman ni yagoloke aba hatiok khaliman nai subai project aba tabuk khapangni tahu bukjong norong no phunugui tongo ani subai khet obatai line sa awati molni subai jas khlaimani ke hatio demand tongo watui moloke bebak borong jas khlaimaya jatui kesaya jaita hakusu kosima khlaio kheto haseo khlaimaya ke abon jare bebak jas khlaimaya hatio ojarawa watuni mola kosoni demand tongo 40 থেকে 60 টাকা মধ্যে পাইকারি নো ফালিমান নাই neto kusung paitui haba tabo bosok kule kusung sai thang tongo yang ke abok ke paithak line tahu buk jong norong no belai belai ke hambai tini bang usung no